Dir Dammen an Dir Hären, häerzlech wëllkomm beim Europa Live Ticker mam Christophe Hansen. Iergendwou an eis all stécht d'Kraaft, d'Welt ze änneren, huet de britteschen Auteur Roald Dahl a sengem Roman Matilda geschriwwen. Säit d'Stëmmziedelen d'Kugelen an d'Bommen an Europa ersat hunn, ass wielen ze goen déi beschte Méiglechkeet, fir d'Welt ze änneren. Bei den Europawale gëllt et dat net nëmme fir Lëtzebuerg, mee och fir all EU-Bierger, déi zu Lëtzebuerg liewen. Manner wéi 100 Deeg virun dëse wichtege Walen ass et gutt sech bewosst ze ginn, datt et nach net esou laang hier ass, datt eis Virfahren dofir gekämpft hunn, datt jiddereen iwwerhaapt d'Recht kritt fir wielen ze goen. Dëst Joer kënne mir hei zu Lëtzebuerg houfreg op 100 Joer Demokratie zréckblécken, well 1919 war et dat éischt Joer, wou jiddereen, Fra a Mann, zu Lëtzebuerg d'Recht krut wielen ze goen. Dowéinst, gitt wielen, benotzt Äert Recht a wielt fir déi Kandidaten, déi Iech iwwerzeegen. De 26. Mee wäert déi néngte Kéier säit 1979 demokratesch iwwer d'Zesummesetzung vum Europaparlament ofgestëmmt ginn. An et ass eng Schlësselwal, wou sech decidéiere wäert, wéi den europäesche Projet sech weider entwéckele wäert an deenen nächste Joeren. Et waarde grouss Erausfuerderungen op eis mat den aktuellen Turbulenzen an der transatlantescher Allianz, enger verännerter geopolitescher Landschaft an den éischte méiglechen Austrëtt vun engem EU-Memberstaat aus der EU. Wann d'Englänner dann elo och wierklech d'Europäesch Unioun fir den 29 Mee verlosse wäerten, wäerte mer dës gar nëmmen nach 705 amplaz vu 751 Deputéierte wielen. Lëtzebuerg behält awer natierlech seng 6 Vertrieder. Als Lëtzebuerger ass et net nëmmen eng Méiglechkeet an dëse Wale matzemaachen, mee et ass, wéi bei de Gemengen a bei de Chamberwalen, eng Biergerpflicht. Mee vill vun eisen europäesche Matbierger hunn bei dëser Wal och d'Chance matzebestëmmen a matzemaachen. Mee dowéinst musst Dir Iech och fir d'éischt mol an de Wielerlëschte virum 28 Februar aschreiwen. Gitt de 26 Mee wielen, well domat kënnt Dir matbestëmmen, wéi an Europa, wéi et an Europa weider soll goen. Mir mussen deene ville Populisten an Europa zesummen d'Stier bidden. Wann Dir also iwwer 18 Joer huet, och als Net-Lëtzebuerger, an nach net op de Wielerlëschten ageschriwwe sëtt, dann zéckt net, schreift Iech elo an, entweder op der Gemeng oder iwwer den Internetsite jepeuxvoter.lu. Ech géif Iech och bieden, dësen Opruff un all Är Bekannten, déi aus engem aneren EU-Memberstaat sinn an déi zu Lëtzebuerg wunnen, weiderzeginn. Egal wou der de 26 Mee sidd, Haaptsaach dir profitéiert vun ärem Recht fir d'Zukunft vun Europa matzebestëmmen. Ech soen iech villmools Merci fir d'Nolauschteren vum Europa Live Ticker mam Christophe Hansen an hoffentlech bis geschwënn.